Merhaba gençler. Şu an çok salakça bir giriş yaptım. Direkt devam ediyorum. Yani ara vermedim. Haliyle zaten belli olduğu gibi. Ama tabii siz bunu şey olarak ne izliyorsunuz tabii haliyle part part da. Şöyle mi uyuyor mu lan? Ne yapıyor? Seslenme tuşu var sanki. Onu sesleneyim bakayım. Uyandırak. Hey, you awake? Uyanık mısın? Böyle çok havalı kulağına fısıldıyor. For the best. Aynen bence de. Değil mi? Adam ne güzel işte keyif yapıyor ya uyuyorsun. Yok herif içi geçmiş. Fena geçmiş hem de. Ne var burada? Neymiş? Bir Been a bakayım. while since I got any mail. Posta almayalı uzun zaman oldu. Seventh day in a Ve row. hala yok. Şurada bir şey vardı. Ona bakalım. Ona şu 204'teki kim? Ha doğru biziz. Doğru şurada vardı zaten. Niye? Ana Damn bir thing fell off fake again. Beowulf. Beowulf. Ne güzel. Tak şu tak. Hadi be Big B. Kapışalım başkalarıyla ya. Çok sıkıcı oluyor kanka ya. Ne yapıyoruz? You think the sheriff would get a permanent listing? Bence güzel oldu. You think the sheriff would get a permanent listing? Bence güzel oldu. Gidemiyor muyuz geriye? Yok çok yanlış bir tuşa bastım. O değil, o değil. O değil genç, o değil. Hem de hiç değil. Şu an beyaz ekran. Hah, düzeldi. You Aç. think the sheriff would get a permanent listing? Geri tuşu ne? O yürüyebiliyoruz lan. Oo çok iyi. Oğlum baba bak kameraya doğru. Fokus. Oğlum yürüme tuşu var. WAS ne güzel. Bak. Dur bir dakika. Veleley, veleley, veleley. Ne güzel lan. Çok güzel yapmışlar. WASD kullanacağım hiç aklıma gelmezdi. Geç içeri geç. Yalnız herif hala uyuyor derken. Kim lan o? Biz miyiz lan o? Bize çok benziyor. Hey, wait up. Have you Oha. seen my wife? Have you seen Beauty? Güzeli gördün mü? So, have you? Motherfucker. Çok iyi oldu la. Daha iyi. Daha iyi böyle sinir ederim azıcık. Şu an gerçek yapmak istediklerimi yapıyorum bu arada. Yani şey olmasın. Ben mesela şu an bir gibi olsam yapacağım bunlar. Yani yapmak istediğim seçenekleri seçiyorum. Gerisi en ufak sekimle değil. Yani mantıken. Big Ben'in dairesi Fable Tower. Backbreaker's Home. Niye böyle bir şey? Çok para aslında mı? Hiç olmasın. Aç kanka aç. Su akıyor. Yüzünü yıka kanka. Üf. What a night. Değil mi? Daha çok göreceğiz böyle. Big kanka. Buz var. Oğlum insan etmet stekler lan. Stoklar. Yanlış oldu. O kadar şeysin bir yemek yapalım şurada vallahi ya. Why do I even own this? Should have got a smaller one. Ya kanka ya sıkıntı olmaz. Sen dert değil. Ha dur WASD girme düşün. Okay. Bu ne? Evimizi gezelim ne varmış ne yokmuş. Bluebeard's file.
Mesleki yalan dosyası. Ne yazıyor? Never trusted this guy. Botum hiç güvenmiyorum. Ben de güvenmiyorum kanka. Sen öyle diyorsan bir bildiğin vardır. Bu ne? I even remember ordering that. Kanka senin kafan nasılymış? Biz yakında adamları falan avlarsak çok güzel olur ha. Vallahi ya. At least this still works. Aç o zaman. İşe yarıyorsun. Should help. Üf. Üf. Yan ses çekildi. Sen nesin yenge? Amca. Sen nesin kuzum? Bu bizim itimiz. Not again. Galiba. İnşallah. Hey, Colin, Colin. get up. Collins. Uyanmıyor. Bırak uyusun mu aga? Ne uyandırırsan. Oh, hey, Big B. Konuşuyor lan. Şu an kendimi nasıl Meliodas gibi hissettim ha. Yat hadi kalk. Adamın yorgunum. Atın bir sana. I'm Adamın. tired, Colin. It's been a long day. Oğlum lan yazık lan. Yazık lan. Got a smoke? Yalnız niye şey yapıyorsa böyle çok iyi ya. Abi efsane. Bu da bizden ha. Thanks. Couple thousand more of these, we'll be even on that house you owe me. This has gotta stop. You can't keep sneaking off the farm like this. The fresh air and sunshine pitch they sell you. Oğlum böyle bir şeyin çiftlikte ne Didn't işi olması escape out of the gerekiyor. homelands to end up in some prison, Yalnız okay? evde et yok dedik, et ayağımıza geldi. Big B. You don't know what it's like, okay? You haven't been there. Come on, that's a little dramatic. Colin bunu hatırlayacak. That for me? Ana hatırlamasın lan. The house didn't blow itself down, Big B. That's all I'm saying. Do with that what you will. Now, I'm not saying it's reason enough for me to have Ben sol definitely üsttekileri gone for the drink, okumuyordum but, da bir okuyayım dedim. it would have helped Önemli ease some of the şeylermiş. pain you once caused me, yes. It also would have shown everyone how different you were. Değişebildiğini gösterdi dedi galiba. Sadece biraz dinlemek istiyorum. Sadece biraz dinlemek istiyorum. Yok bir yudum al. Daha güzel olur. Nice. I take it all back. Ses This bu is yüzden why sana everyone nefret hates you. etsinler oğlum ya. Vallahi bana ne kadar çok ya. Her neyse. Nefret sadece açtı. It wasn't murder. I was hungry. Yeah, well, I'm hungry. You don't see me tearing the flesh off of your bones. But you Ya would if açtık. you could. Oğlum çok iyi de böyle be. Probably. But, Oğlum ne kadar well, benziyoruz böyle bana. hate's Hoşuma the wrong gitti. word. Ben bu benmişim gibi oynamakta haklıymışım valla. You ate a lot of people back in your day. Yeriz lan I thought we açız. were all supposed to have a fresh start here. I can't change the past. Well, you can't change people's memories either. Look, I'm not saying it's fair, but it's real. People are scared of you. Korksunlar oğlum daha iyi işte. Look at your hands. Bak istemelerine bir bak. Who'd you get in a fight with? A Fable, right? I'm sure you're not going around punching Mondays. Wasn't my fault. I get the impression you say that a lot. Colin etkilenme. Abi çok iyi ya. Valla tam bizim şey. You think my job is Bu easy? bizim You try niyetimiz. keeping a bunch of fables from Ben killing oğlum each bak other o kadar et yok dedik. Et ayağımıza geldi. Bari I yiyelim don't lan. know. How? by being big and being Lan açım bad. şahsen. By being big and being bad. Big Shit in big front of bad. people, it's Oh embarrassing. yeah. Çok iyi söylüyor herif. Hoşuma gidiyor That's yalnız. the attitude that gets you in trouble. I'm sure you were shitty to everyone you came across tonight. Yani Name genellikle. one. Sessizlik daha iyi. That's Bence what I sessizlik thought. daha iyi. Life is easier with friends, Bigby. And we live a long fucking time.
I know you like this whole lone wolf thing you got going Tamam, for yourself. tamam. Ben dediğim gibi yalnız kurt gibi olsak daha iyi olur diyecektim. Zaten yalnız kurtmuşuz. Okey o zaman. Well, maybe if my throat Ne wasn't so anlatı oldu? parched, I wouldn't have to keep talking. Ne yazsa. Wait, that doesn't make Just give me a sense. drink, please. Alan, enough already. I haven't slept in 2 days. I went out a second story window and I want to get in 2 seconds of shut eye before I... Look, Oğlum bu herif bir şey give you bu. this. Will you let me sleep? Yeah, all right. Niye içki? Neyse tamam iç kanka iç. İçkiyi ver. Ver. Bunu seçtim. Evet seçtim. Hissediyorsun. Thanks, Bigby. İçsin be kanka da uyuyalım biz de ya hadi. Azıcık kafamız rahat etsin. Ne kadar cool'uydu. Kapı çaldı. Bigby aç kapıyı. Ne Bigby'si? Colin aç kapıyı. Colin nerede bu arada? Ne var amına kim diyor aç kapıyı ya. Bigby, Üf. Snow? Üf. come with me. Snow? Ne oldu? Colin nerede bu arada? Snow! What? Sorry, What is it? What happened? I just can't get into it this second. We need to hurry to... Hi. Hello. Good morning. Or evening. Aa, akşam sabahmış ama. These walls are paper thin. We need to be careful. We'll talk outside. Ne oldu şimdi? Heyecanlandım lan. Ne oluyor? Ay. Wolfenkamp Sheriff's Clothing diye bir başarım almışız. Ona yerdeki. İnşallah Colin değildir. O da hala uyuyor ya. Oğlum Colin nerede? Vallahi ben Colin'e merak ettim. Yiyecektim lan ben onu. Neyse siktir et. O ne? Kıyafet galiba. Ceket. Bu senin mi de bari? Adam şerifmiş bu galiba. Şerifsin çünkü şeyini kazanmış olduk. Başarımını. Ananı sikim. Ananı sikim. You knew this girl? Oha ama. She's not a Mundy, right? Abi. I thought I knew everyone in Fabletown. She looks familiar. I can't place her though. Working girl? Ana. A working girl? I mean, I'm a working... Oh. Çalışan bir kız ha. Ağzındaki ne? Pembe bir şey var orada. He attacked her and I stepped in. And he threatened to kill us both. No. You don't think he... I don't think anything yet. Just give me a second. Ağzında ne var onun? Just terrible. Kimse görmedi ha. So, did you see anyone else? No. No one. No cabs, no voices, Mundies? Maybe, but... No. I don't think so. I would remember. Belki bu yapmıştır. Nereden biliyoruz? Big P, did one of us do this? There hasn't been a murder in Fabletown in a long time. All the more reason we shouldn't start a panic before we know what's going on. Have a look around. We don't have much time before people will be coming through here. Ağzında bir şey gördüm. Hala diyorum 2 saattir. Onun ağzında bir şey var. Etiket gibi. O ne? İşte ona bakacağım. Dur. O ne? Sakız mı? What is?
Dokun bir dokun, merak ettim lan. It's Ananı sikeyim. some kind of symbol here. I don't recognize it. Bunu saklayalım biz. Lazım olur. Delil olaraktan. Aynen almışız, okey. Çal. Ama pause. Pause space'miş. She was placed here with some care. What do you Okey. mean? You can see that someone did Aynen just özenle toss her getirmiş here. lan. She was deliberately Bildiğim placed böyle durabilmesi için, yani for us böyle to find. korkutucu gözükmesi için mantıklı bir şekilde yapmış olması lazım. Çünkü her şey şey yerinde olaraktan, hani dizaynlı. God, what did this to her? What could Bir do şey something ön like tarafından saldırmış. Yani daha doğrusu ön tarafından boynu kesmiş. Or something with magic attached to it. Kemiği kırmış gibi. Bence. Çünkü çıkıntı var o kısmında. Hani bir eğim geliyor. Dedektif olasım geldi valla. Bak şu kısmında. Ya mouse I'm sorry. gözükmüyor da. This is just so surreal. Yiyelim lan. Akşam yemek çıktı en azından. Sıkıntı olmaz. Yani moruk. What do you want Nasıl to do yapmak next? istediğin ne? Daha fazla daha fazla Arap'tır. Araçtır. Daha fazla araçtır. Araçtır. Araştıralım lan. We still have some time. I should keep investigating the area. Araştırmak mantıklı. Okay, good idea. Pamuk. Cevap ver. Pamuk, iyi misin? All right. Yes. Tamam, bir şey lan. Flash But you TV should oyunculuğu hurry. We gibi. don't have much time left. We should head back inside Pamuk. soon. Okey şimdi. Ne yapıyor Eferim etrafı? Onu lan! Şu ne oğlum? Dur. Çalılar. Orada bir bok var yalnız. İnilebiliyor mu? Abi bir şey, kolin mi lan o? There. Dur, kolin mi o? Onu lan! Oğlum o ne? Gidilmiyor da. Colin, sen misin çocuğum? Colin nerede bu arada? Ciddi diyorum ha. Kan izleri var. Taze mi, bak bakalım. Blood. Drops of blood. I'd say it's been here an hour maybe. Ya bir saate gitmiştir o, gel biz şurada ne olduğuna bakalım, merak ettim ben. Dur efendim, dur. Pamuk, bir dakika dur. Ha, buradan gidiş yok ya, okey. Oğlum orayı çok merak etsim de var ya. Şaşırtıcı kaldı yani. Şimdi içeri girerse çok yüzsüzlük olur. O kadar da kötü değilizdir baga. Bu ne yerdeki? Göz bak, kumaş parçası. No signs that it's been here long. Burada olmaz. Sen mantıken rüzgar alıp götürür falan fişmek ha. Karnım acıktı ya. Yemek mi yapsam? Nice. Looks like jeans. Oğlum eleman da yemiyor yemek ya. Şu arkadaki ne işte? Çok merak ediyorum ya. Kafayı yiyeceğim. O ne? Loose trash. Ha, çöp. Okey. İnşallah. Bir kan da. Blood. Someone might have hopped the fence, got caught, then left the trail I found earlier. O zaman kan izlerini takip Blood. edeceğiz. Still wet. Sharp enough. Şu kıstaka bakacağım. Surprised the garbage men can even find their way here.
Ne dedi? Duyamadım. Neyse secret. Ne yapabiliriz ki başka? Pamuğa haber ver bence. Pamuğa ilk konuş be. Hey, Snow. You alright? Yok lan şey çıkıyor. I'm really not sure how much time we have. Emin değilim. Kumaş parçasını göster. What are you doing? Better to be thorough. Sure, just hurry up. We don't have much time. We should move her before anyone shows up. We'll find out more at the business office. She'll be in the books. I'm sure of it. Bigby, do you have any idea what's going on? Buyursunu buraya getirdi. Bu bir mesaj. Henüz söylemek istemiyorum. Why her? This is a message. Bence de bir mesaj A yani. message? I don't know, Bigby. I get complaints at the Sardı office all the yalnız oyun time, çok but fena. just what about this makes you think that? Oduncunun kendini kurban etti. Yok kendini kurban etti, kendini kurban etti. Abi. Placement of the head. It's exact. Abi kendini kurban etti bence. She was placed Bize here bir şey olmasın diye precisely for us bence. to find. All of us. Ama oduncudan şüphelenmiyorum pek fazla ya. Bence yapmamıştır. I guess you're right. Yani çünkü The killer türünü wanted us to know what kabullendi. they had done. Bence kendini kurban etti ya. I'm gonna have to tell Crane about this. Öf, onu demek istedim ya. As long as King Cole is Neyse. gone, he's acting mayor. He needs to know. And he's going to find out anyway. So Olacaktır. we may as well Yapman get out in front of gerekiyor. it. It'll just Bekle be biraz, worse when biraz he finds out beklesin we ya. held it from him. We should Emin wait olun until we have more to tell him. Right now, all we know is a girl is dead. Telling Crane Pamuk'a doesn't beklemesini change istiyorum. that. Okey. I've got all the motivation I need to find out who did this. That Okey. sounds Bu kulağa reasonable, mantıklı geliyor fakat I bilmiyorum. don't know. I'll think about it. Bunu bir I düşüneceğim. just don't want him interfering. Onun bir işe karışmasını istemiyorum. Crane's not what's important right now. We need to figure out who this girl was so we can find whoever did this. Take this back to Dr. Swinehart. He can take a look at it. I'll meet you at the business office. Canlanıyormuş ne giderim. Yalnız boynunda şey var. Neyse. The Long Goodbye başarımını kazandım. İyiymiş. What are you, blind? Nesin sen kör falan. You don't Ay see it's yaraydın blind. kanka sen. I've been standing here a half Kesin hour özür already. dilerim. Ne oldu To lan? just walk in? Must be nice being the sheriff. Do whatever the fuck you like. I don't have time for this. Yeah, you and all the rest of them in there. Hatırlasın zaten. Yusuf peşimden gelsin. Döveriz kanka, sıkıntı yok moruk ya. Şunun burnuna bak. Ananı sikeyim. Laz gibi. Diyeceğim Laz'ları ben iki videoları gömüyorum. Yok lan Laz arkadaşım çok. Laz'ları şimdiden severim şimdi yanlış anlaşılma olmasın. You asked me a question. Don't change the subject. You are to blame for Bu this. kesin Illuminati'nin üyesi falandır ha. I brought you this news as soon as I Hepsi could. benim You suçum. are trusted to keep things running smoothly around here. This is a disaster. If anyone's to blame, it's me. You don't need to be yelling at her. Oh, your role in this is duly noted. Yes, let's talk about that. Sheriff, you are the one charged Çok with protecting şey geldi the bana, citizens. sinir geldi bu herif. Your failure to Öldüresim do so var costs şu an bu someone herifi their ya. life Çok and the safety of the tipsiz. entire community. Tell me you've been doing something. Are there any leads? Suspects? Anything. Anything at all. Any shred of evidence you two know what the hell you're doing. Because right now, I have half a mind to fire the both of you. Bluebeard came to mind. It's his MO. It's shaky, but Don't be absurd. Bluebeard is out of the country as we speak. So don't even think about accusing him of such a treacherous affair. If all you're operating off of is ancient history, we're all in much more trouble than I Bence imagined. oduncu yapmamıştır You two gibime need to geliyor get a benim handle ya. on this situation. Ya kendi düşüncem ama The yani last thing we oduncu need is all yapsa of Fabletown knowing there's a killer daha amongst çok kuru us. bir tehdit gibime geliyor. Ben olsam ben oduncuya Yes. suç atmazdım. sir, Call Vivian right this minute and let her know I'm coming in early for my massage. I will. Masaj. Where is the bottle of wine you were to purchase?
Forget it. Can't do anything right. Kes lan. Do your job, Sheriff. Or we'll find someone who can. Tam bir götsün diyeceğim. Dur diyemedim. Would have Çıldıracağım. just pissed him off more. All right. Well, that could have gone better. Well, I guess I should have listened to you and waited. Wasn't gonna say I told you so. Sinirime gitti You don't have heriften. to say it. Tam bir götsün Would have diyesim been geldi better orada. to have more to offer. Kendime şekil düzen Ducks veririm. in a row. Tam kolumu kaşıyorken şey oldu ya. Oh, Sorusu Crane imlece doesn't like çıktı. people smoking and Öyle mi? mind. Smoke away. Tam bir pushed. Sabah yaptırıyor. Şarap ne alaka? Sabah masajımı yaptırıyor. Şarap ne alaka diyeceğim. Yok. What an asshole. Ne Yep, kötü. that was about an 8 on the 10 asshole üzerinden scale. 8 bu adam. Asshole scale? Well, that doesn't sound right. Is he gone? Ay Yes, çok tatlı, actually. çok şeker. Çok şeker lan. Aa şarap. İçek kanka. Buffkin, Buffkin. Hello, Miss Snow. Merhaba Bay Pamuk. drinking Pamuk. this early? Where did you get that? Nerede It was buldun by bunu? Mr. Ichabod's desk. Then Zı. don't you think it probably belongs to him? Maybe. İçelim tabii kadar. Ne olacak? How are Belli you ki today, sağlık Mr. işte. Bigby? Çok havalı lan. Fine, Buffkin. Thanks for asking. Çok tatlı. Buffkin, get the books. Which books? The ones with all the fables in it. Not sure that was any more Fable ne bu arada? Ben hala Bring anlamış the değilim. first three. Bir anlığım falan varsa Be back in a bilmiyorum few yani minutes. gençler. He knows the ones I'm talking about. Bilgini bir save alsın. O 24 dakikadan fazla olmuş. Somewhere. We'll O at 25 least be able to dakikadan get fazla her olmuş daha real doğrusu name from söylüyorum. the books whenever Buffkin finds it. Yavaştan sona doğru In the geleceğiz de. meantime, poke around. Maybe the mirror can help. Hem konuşup hem de alt yazı I okuyabiliyorum really ya. have to Çok get this efsane oluyor. appointment squared away, but let me know if you need anything. Anlaşılan o inceleyip de ne tarafı? Hi, this is Buyurun, White, selam. assistant. Salam. Şunu dokunsak Pandora şeyin eli. Şeyi çıkar ya böyle ovalasak falan bir şeyler içinden cinimin. Pretty much just lamps. After the genie's been freed. Ovalayak la deneyeye en azından bir şansımız var yani. Worth a try. Bence de değer kanka. Bu ne? Ayna. Yalnız yansımamız da çok şükür. Zagalımız magalımız. Hey, magic mirror. I got a question. Bu sihirli ananı I sikeyim. don't have time for this shit. Your impatience is callow. You're needlessly cruel, but have some respect for our history. Çok cool lan. Ama biz daha cool'uz. Mirror, mirror. Aynen aynen söyle bana bu Fable hakkındakileri. Tell me all about this fable. See, was that so hard? Yeah, I'm about 2 seconds away from kicking a hole in you. There's no need for that. Eski gefek. Hala. Of which fable do you wish to know? Kaç tane Fable var? Adını bilmiyorum. Hepsini Don't anlatsın know her ya. name. Not yet, anyway. Well, until you do, I can't help you. Çıkış. Yok lan çıkış değil. Oduncu. Show me the woodsman. Oduncuyu göster. Oduncuda bir şüphem var benim de emin olayım. Where is he? Yok ya What you see sanmıyorum. is complete. The Oğlum bak woodsman oduncu bunu stumbles yapacak down kadar street. şey değil. O kafasında öyle büyük bir şey yedi. Bunu oduncu yapmış olması imkansız neredeyse. Kafaya baltaydı lan herif daha ne yapsın? Oduncu değil bence pamuk. Show me Snow White. Pamuk'u göster. Not much of a request. She's in this very room. Show Buffkin'i me göster be. Buffkin. Buffkin. Hey, put down the bottle and get to work. Still looking. Şu oduncu tekrar Show me baksın. the woodsman. Show me the woodsman. Yok kanka bu adam yapamaz lan. Oğlum bak oduncuyu ve eledim kanka. Show me Oduncu direkt Snow değil. White.
trust. She's in this very room. Tekrar ikinci defa bakıyorum da şey olmasın Show me yani. Buffkin. Hey, put down the bottle and get to work. Still looking. Çıkış. Nobody right now. Very well. Please return should you wish to ask about someone else. Basın tekrar gel. Or Hadi someone yeni biri. Oyun çok fena sardı. Well, I'm sure we'll get it all cleared up. Okay. Thank you. O kitap ne? Ay. Ay. Okey. O kitabı merak ettim. Aslında tekrar şu an onu sorma gibi bir şeyim var da yapmayacağım ya. Ya da yapsam mı ya? Soracağım tekrar. Sirline'ı tekrar soracağım. Belki bir şeyler değişmiştir. Mirror, mirror, blah blah able, blah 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 about this fable. Of which fable do you wish to know? Show me the woodsman. Yok tamam yok bir şey değiştirmiyor. Ay yine ESC'ye bastım. Ay. Tamam. Çıkış. Nobody right now. Very well. Please return should you wish to ask about someone else. Or someone Yalnız bu ayna çok iyi ya. Ben de istiyorum. Neyse. Aslında istemem çok fazla da. Ama olabilir ya. Neden olmasın. Neyse şey diyeceğim. Şu ne? Strength. I guess it comes in all forms. Çok iyi lan. Aa benim o galiba. Bir tane daha açalım. Bir tane daha açalım. What the fuck is this supposed to mean? Ben de bilmiyorum kanka da kalsın ya. Cepte. Tarot cards. Jack brought them back from Appalachia. Geri Who getir. knows where they were before then, Öyle yapsın. or what he did to get them. Şeye bir git. Şu kitap vardı ya. O kitabı çok merak ettim ben ya. Büyük bir kitap vardı orada. Ha şuna bakacağım merak ettim. O Let's ne? start with these. Any information on fables in our community will be somewhere in these books. Fable insan gibi bir şey yani bu karakter maksatlı galiba emin değilim. Oduncu bak oduncu ile kurt daima şeymiş. Kapışırmış galiba tarzında bir sahne var burada. Kırmızı başlığı geç. Güzel çirkini geç. Şunlar. Less said about that, the better. İşte ne kadar az okudur iş tiplere bak. Yeah, that's me. Back when. Aa, Pamuk Prensi. Ananı sikeyim. Anladım. Şimdi anladım. Cedric'i görmedim. Well, that's how you looked when we met, remember? Yeah, I remember. Biz miyiz değil miyiz? Ne olmuş anlamadım. And him. The woodsman? Yep, and his axe. And Kırmızı the başlı one. kız kim? I wonder what the story was. Onun ikisi. Beauty in happier days. Bunlar. And her man. Aa, arkada Colin. Colin. Funny. Dünü de dedim tekrar dedim. Neyse tamam. Komik şu arkadaki Oh, Colin lan. brothers. Colin ve kardeşleri. I've seen this before. Nerede ki? Aa o yüzükte vardı lan. Symbol on the man's clothes. It's the O symbol yüzükte of the vardı. Ananı Be her father or sikeyim. husband. Oha. This is a list of the emblems of the old days, and usually what family they come from. If it's in here, we'll have her name. Ananı sikeyim. Dur şurada bir tane daha bir şey kalmış sanki. Aynen. Şu arkadaki bizim. He likes his privacy, I think. Wish Oğlum Toad şu would şu like kurbağayı his. sevmedim ben. Sevmiyorum ben ya. Çok piç bir tipi var. Crane.
kesin o böyle kötü bir zamanlar kötülük yapmış gibi böyle bir tipi var. Boss, his finest moment. En iyi zamanları. Hard to understand how he ended up running this place. Burayı nasıl oldu da bıraktı anlamak zor. Well, maybe it's time that changed. Şu kurbağa çok sinirime gidiyor. Çok böyle öldüresim geliyor kurbağayı böyle. Geriliyor anasını satayım. Oo bak ayaklı şey. O ağaçladı. Şu ağaç ne lan? Şunun anlamına bakacağım, çok merak ettim. Great. What? I can't read any of this shit. I can help. Yeah, thanks. We look out for each other. Don't overdo it. This looks familiar. Yes, from the Axe of the Woodsman, a druid blessing, actually. Someone blessed that thing. I only translate. Doğru diyor. Şu ne? Şu bizim bu kafası kesilen kız galiba. Emin Prickle değilim. bit in an older elvish hand. What's prickle bit? A magic word. What's it do? Makes animals shit gold. Peki. Geç. Bunu incelemiyor muyuz? Excalibur gibi bir şey. Excalibur gibi bir şeye Mark benziyor. of the house of the Kurbağa Frog prensleri Prince. arması. Not quite who I'm looking for. Aradığım şey oluyor galiba. O neydi? Sembol yok değil. O sembol değil. Bunlara baktık. Pamuk prenses, pamuk mamuk. Bu ne? Ben bunu da öğreneyim. Translate. Çevir bunu. An exquisite design from the good china of Toad Hall. Bence de çok zırh abi, çok tatlı ya. He probably wrote this in himself. Şu bizim bizim o kolduğumuz kolye de. Ay, Robin Hood değil mi o? Robin Hood mu? This is the one. İnceleyelim. Where is this symbol İnceleyelim. from? Which family or story? That's an odd one. Family name? Alelaru. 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 Means everything Alelaru. in German. Alelaru. Donkey skin. Alelaru. Yes. What does it say? Alelaru. Donkey skin Ne girl, boksam also known ben as abi. donkey skin. Şu çocuk bu ne? Also known as ass skin. Prefers to be fake. Askin. Çünkü la. We don't need the comment. Bence The de güzel. story of Donkey Skin. There was once a great king İkinci with a bölüm biraz uzun beautiful oldu ama queen. çok sardığı için Queen devam grew ill ediyorum. and had her husband promise to only marry the most beautiful girl in the kingdom. After a long search, it became clear that the only woman in the land that could Tek match her için beauty onun was bilmem nesi işte. his daughter, Faith. Kızı. Ananı sikiyim. She had a magic cloak made from the skin of her father's prized donkey that would hide her beauty so she could escape his kingdom. Eventually, she married a prince who could see past the magic cloak and knew her true beauty. And they lived happily ever after. Herkes şok. Should I mock it, Herkes Miss üzülmüş. Snow? Yes. Please. Tuşk. Tuşk. Donkey skin. And Donkey what's her skin. husband's name? Lawrence. Prince Lawrence. Donkey. Eşek skins. Yani eşek derisi. We got Satılan what we kız came o for. zaman. Yeah. Her Değil name's mi? Faith. Ha. She was married to Prince Lawrence. Öyleymişler. I mean, that's more than Bizi... Was Faith. Yeah. We Anladım should abi. talk to the husband. Kocasıyla konuşmalıyız. Okay. You think he did it? İlk şüphelimiz o. This sort of thing, it's usually the person who knew them best. Or it's someone completely random? Random olacağını sanmıyorum ya. O kadar şey değildir. Şu arkadaki görevi unutun şey mi okumuydu? Neyse. Hani başka bir şeydi. Burada bakacağımız her şey bitti. Dur bir dakika. Aynaya mı soracağız acaba? Bu değil, aynaya bir sormayı deneyeceğim. Şimdi de. Yok be, aynaya soralım. Aynaya onun ne olduğunu soralım. Oha, çok mantıklı. Efsane. O bize gelen kartın ne işe yaradığını, ne olduğunu soralım. You know what this means?
Tarot is a backwards art. I wouldn't put too much stock in its wisdom, Bigby. Not when you've been so helpful. Prevision's muddy. I'm as clear as a window. Yalnız güzel söyledi. Murka. Mirror, mirror, blah blah able, blah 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 about this fable. Of which fable do you wish to know? Şey gelmemiş mi? Aynen gelmiş. Fate'i bakalım. Fate'i göster. Through powerful magic, her whereabouts concealed. Unfortunately for you, these lips are sealed. What? These lips are sealed. It's not my choice of phrasing, Bigby. It's simply the way this has to be. He's a prince, I think. Show me Prince Lawrence. Prince Lawrence What's ölmüş. he been doing? Where is this? Where's what? Do you know where Prince Lawrence lives? If he's a prince, probably relocated in the South Bronx. Yellow building, red window shutters. Red frames. Yep, that's the one. I can take us there. Fate'in babasını var, merak ettim. Dur bir dakika. Show me Faith's father, the old king. Ölmüş. Guess that crosses him off the suspect list. Bence de. Nobody right now. Anything we can use? Konuşacağım bir şey var mı? That'll have to do Şimdilik for now. yeter. Come on. We're going over there. Teşekkür ederim Lisa. Sorry. I have to get that. Hello, Woodlands Business Office. Gözünüz zaten mi? Yes, He is. Hold on. Bigby. It's for you. Bize mi? Niye? Bigby! Bigby, benim Toad. You there? What do you want? Bigby! Shit! Listen, right? Hı, There's a tabii bloke konuşulan upstairs going bütün through all the eşyaları- Woodsman things. Okey, Get tamam. over here, Bigby, before he... wait, hang on. Oi! Shit! Hey! What was that about? Nefret ederim. Hard to say. Something going on over at Toad's place. What about Faith's husband? I don't know. I couldn't really tell. But he could be in trouble. And we should go there anyway to search her apartment. Toad might have to wait. Whenever you're ready. Hazır olduğunda mı? Hazırım bebeğim, hadi gidelim. Ay, hadi bir save alsın ya, oyunu kapatacağım. 40 dakikadan fazla oldu. Did Toad say who was there? Was it the Woodsman? I don't know. It's possible. Olabilir, herkes. Whoever it was, it Yani bu didn't her seem kimse like Toad çoğduğunu was happy gördüğü to see için him. bir şey Well, benzemiyor. maybe Prince Lawrence can wait. Yeah, he didn't see him. Onu görmeden ama yardım olmuş olabilir. Could use some help too. Well, where İnşallah. to first? Almamıştır yani. İnşallah. Ne diyeyim acı? Bigby! Shit! Listen, right? There's a bloke upstairs going through all the Woodsman's You things. think he did it? What's her husband's name? Lawrence. Prince Lawrence. Abi bu zor, çok zor. Oduncunun evinde bir şey bulacağını sanmıyorum. Lawrence'ın dairesine gidelim. Çünkü oduncu bir şey yapmış olacağını sanmıyorum. You're right. And Toad's a tough Toad. He can probably handle Bence de himself in a few dayanıklıdır. hours. We'll have to. Ölürse ölsün, bana ne ya. Ev tanıtını sevmedim ben, nefret ettim. The Frog or the Prince. Başarımını kazandım. De o başarım benim ne işim yok. Mantıklı, çok zor, hani zor bir şey seçtim galiba ilk defa, onun başarımı gelmiş olması I don't lazım. want to stay here Çünkü any zor longer da. than we have to, so Ama let's ikisinin just pick an oradan yolu approach and bulun stick to it, dersiniz. okay? Just humor me. Aynen, gördüğünüzde takınalım. Bu kadar basit değil. Bu kadar basit değil diyemedim ya. Let's just keep our focus on questioning Lawrence. Where she was, who she was with, that sort of thing. Tamam. Kimin kapısı? Kimin kapısı bu? Oğlum niye çalıyorsun? Direkt açsana kapıyı. Lawrence, you in there? Hey, open up!
It's Bigby. I need to talk to you. Kapıyı kır, kapıyı. Oğlum belki ölmüştür şimdi. Pamuk. Kaçma kız. Gel. Camdan gir. Cam açıktır herhalde. Değilmiş. Açıkmış okey. Hey, Yok Hey. kanka bu ölmüş. Ölmüş bacı. Gördüğümüz doğruymuş yani. all right. We'll try this out. Guess we're out of options. Come on, help me up. Pamuk. Ölmüş kanka ölmüş. Aynen. Bence intihar etti. Çünkü ölmüş yani. Hani o kafası kesilen bunun kocası olması lazım. Mantıken. Da kendini öldürmüş olması lazım. Gibime geliyor. We're too late. That makes two Fables dead. We need to figure out what the hell is going on here. Bence bütün Fable'ları öldürecekler sırayla What gibime would do geliyor. this to them? O zaman biz de onları öldürelim, ne güzel. No, Snow. Fable'ın anlamını ben bakmaya üşeniyorum ya. Yorumlara yazarsınız. Yazan pek yok. Yazan yok ama olsun ya. Belki bir gün olur. O zaman öğrenmiş oluruz. Yerdeki bıçağı merak ettim. Çok hoşuma gitti dizaynı falan. Alabilir miyiz? Bizim olsun. Yes. It's sharp. There's blood on the blade. I just don't understand. Why would someone want to kill him? Bence bıçak kendisi öldürdü. Yani o kadar da dramatiğe girmezler herhalde. O ne var orada, bir bakalım mı? Kan mı o? Strange. İlginç kesin. Hard edge to this pool, like something was here and got moved. Kaldırıyormuş gibi. Neyi kaldırıyor? Neyini kaldırıyor? O zaman kapıyı o tekmeyle aç. Yatak lan o. Yatak, vallahi yatak bak. Bak şurada yatak şey. Still a little sticky. Hala biraz ıslak. Lidl'sa çok bir bok olmaz gibime gitti. Aç la aç. Yazı var. Var orası. Yazıya bak. What is that? My dearest, wait, I made... Okuyacağım dur. Lawrence yazmış. Nerede taraftan mı? My dearest Faith, I never meant to hurt you, and I cannot endure knowing that I have. This was for the best. I'll see you again. Love, your devoted Lawrence. İntihar mı etti o zaman? Aga be, burada yakılır işte. Save aldık, siktir tamam. Okey, bitiriyorum ben bölümü. Yavaşla. Zaten az kişiyle de sınırın yüzünden. Şimdi canlanıyormuş. Yok lan, canlı bu. Ananı avradını. Oh my god, Bigby, he's alive! What are you doing here? Let's get you back up. Oh, what are you doing here? Şaşırdım. Neyse. Bir dakika. Sorsana be. Kim Found sana you here, kim in bıçaklamış? your chair with what we thought was a fatal injury. We should call Swinehart, have him take a look at you. Wait a second on that, Snow. You know who I am? Yes. Good. I have a few questions. What? What's this about? Senin tanıtını Found bulmuş. your note. Ona bu yazmıştı Made a bence. decision Hani bizim için for us. tek... It felt like the only way out. So, I shot myself. Beni kardinal buldu. Şimdiye kadar öleceğimi düşünmüştüm. Dead by now. Biz de öyle düşündük de. Fucking hell. Your heart's actually a little more to the center. Probably had a lung. Great. Vur kalp biraz daha ortaya doğru diyebiliyorum ben de. Things are a little fuzzy. Oyunum. Thought it was a bad dream. Kabus olmuş. Neyin kabus olmuş?
Why did you do it, Lawrence? I did it because I was ashamed. Tam bu intihar etmiş o zaman bunun suçlusu yok da kendisi var. Knowing I had done that. Sorulara dönebilir miyiz artık? I did what I could to keep her away. But she still worries about me. She comes by, makes sure I'm okay. I'm a fucking burden. I'm useless. I don't want her to have to worry about me anymore. She's better off without me being here to drag her down. She deserves that. She's been through a lot. I just wish I could have done better by her. She's always been there for me. Go away. Karın öldü diye yok. O direkt ölür, dur olmaz. Someone heard a gunshot and we're following up on it. You're following up on a gunshot from a week ago? Hey, we're a little backed up at the office. Pamuğun bize bakışı. This isn't about a gunshot. Mesela silahsız değil. This is about faith, Öyle değil mi? isn't it? Senin atışın karını mı öldürdü? Lawrence, Bu karısını öldüreceğini düşünmüyorum. Da. Do you? are you expecting anyone? We'll see who it No, is. wait. We need to know why whoever's out there is breaking in. I need your help. What do I do? Just play dead. What? Trust me. You can't move in your condition anyway, so just stay still. The second we figure out what Hakikaten hurt ölü you, taklit etsin. O efsane olacak. arrest them. Efsane olacak. Think about your wife. Ananı. Bir dakika dur. Saldırır diye ben bunu şöyle durayım mı? Hey! Stay here. No! Niye böyle bir şey yaptım ben? Nasıl güçlür? Ay belim ağrıdı ya. O bir dakika şunu saniye görmem lazım. Stop! Leave me alone! Beni yalnız bırak. Bak aç kapıyı aç. Kapıyı aç. İyi koş. Anam. Atla. Kü anam. Çabuk geç. Save aldık. 5'e kapılıya gir. Koş. Gir içeri gir. Koş. Aa. Tam kafaya yapıştırdım herifini. Üf. Kaçamazsın oğlum, ben hemen kurtuldum. Sen kimsin? Ease up, Bigby. We're on the same side here. You son of a bitch. Beni Run after you. koşturttun. Why did you run?
What? Why did you run? Fuck, man. Because you chased after me. The fuck was I supposed to do? Ben adama güvenemedim. Bence hemen öldürelim. Ne kadar az kişi o kadar iyi. Woodsman, right? My employer is looking to ask him a few questions too. Bir dakika, patronun kim? Sen kimsin? Vur. Şuradan mesaj gelmiş de. Come on. O bunu hatırlıyor. Evet, Dom. I'm D. Dum. Ananı sıkım. You almost looked peaceful. Keşke direkt öldürseydik. Except you're lying in a dirty alley. Yep. With an open wound on the back of your head. Yep. Nereye gitsin? Well, after the one guy hit you, and the other one finished kicking you. That explains the ribs. Then they jumped into a car and drove off. Come on, get up. We should check in on Toad. See if there's anything there that can get us back on the trail. Mesaj gelmişti. Okey. Gene bir save noktası. Mümkünse durdurmak istiyorum artık. Oduncunun dairesi. And we ended up going out the... Durdu. Şimdi öyle yapmayacağım, tamam. Adam gibi bitiriş yapacağım.